I had a really nice drink here. It's a wonderful place. Es Furio. If you come here to Tuna, you should come to this place. It's a really, really nice place. And now we are going to go on. I had a nice cool water here. It's very hot. Es ist wirklich ein schöner Platz hier. Ich hatte ein schönes Mineralwasser, schön kühlend. Und jetzt geht's weiter. J'étais ici au café et j'ai pris un bon agua. Et maintenant, on y va. On fait le tour du plage jusqu'à Begur. Ahora estuve aquí en este bonito café. Es Furio. Estuvo genial. La gente tan amable. Y ahora vamos a ir a la playa, dirección Begur. On y va. See how beautiful the area is here. La vida es bonita aquí. Sí, es increíble, ¿no? Es un paraíso, ¿no? ¿Tú vives aquí? Sí. ¿Y todo el año vas aquí al mar? Sí, ahora está caliente. Ahora el agua está caliente, ¿podemos ir al agua? Sí, debe estar unos 14, 15 grados. Oh, wow, súper, súper. En invierno estamos 12. Ajá, en el invierno 12 grados. Ahora 14 más o menos. So the man is saying it's wonderful to live here. The water temperature is around 40 degrees now. Also der Mann hat mir gerade gesagt, er lebt hier, ist wunderbar. Wie ihr seht, die Temperatur vom Wasser 14 Grad, im Winter 12 Grad. Le monsieur m'a juste dit que le temps ici, la température de l'eau, c'est 14 degrés. Et en hiver, c'est plus ou moins 12 degrés ici. Mais c'est génial, non? Muchísimas gracias. Aún falta, ¿eh? En verano está unos 18. Ajá. 18, 19, hasta 20. Hasta 20, okay. Sí, sí, bueno. And he just said me like in summertime you have the water temperature around like to 18 to 20 degrees. Und im Sommer ist die Temperatur von dem Wasser steigt auf 18 bis 20 Grad. En été, la température de l'eau, ça monte à 18 et jusqu'à 20 degrés. Et regardez, c'est le paradis ici. C'est incroyable. Muchísimas gracias, señor. Un feliz día. ¿Qué quieres decir a la gente que viene esto? ¿Que deben venir aquí? Bueno, a ver, es muy bonito. Es muy bonito, gracias. Todas las calas y todo, Ajá. está muy bien. Ajá. En invierno distinto, Ajá. en verano más gente. Más gente. Sí. Okay. Ahora, buena época. Buena época. Ok, muchísimas gracias. Chao. Chao. Buen día. So the man was very nice. He said to me, now is the right time to come. We are in May, not so many people. And in summer it's tons of people here. So better to come, now is the right time. Come here and look at this beautiful view and see he's enjoying the water. He's going in. Adios. Look, isn't that beautiful? And how he's swimming. So he said, now is the right time to come and let's move. Er hat mir gesagt, jetzt ist die richtige Zeit zu kommen, nicht so viele Leute, schön ruhig. Voilà, maintenant c'est le temps de venir. Pas trop de gens, tranquille. Oui, vous avez vu vous-même à la plage. Et on y va. So now is the time to come here and not so many people, huh? Give a like, subscribe to the channel, gebt ein Like, macht ein Abonnement von dem Kanal und wir legen die Tour los am Meer entlang.
Bom dia. Bom dia. Wow, look at that. Isn't that beautiful, huh?
¿Puede pasar? Muchísimas gracias. Buen día. As you can see, this is spectacular views you have here at the Costa Brava, here between Tuna and Begur. You see so you can give a like, subscribe to the channel, share the videos with other people that they can see this beauty as well of nature. Ihr seht, es sind spektakuläre Ausblicke hier auf dem Weg von Tuna nach Begur. Gebt ein Like, macht ein Abonnement von dem Kanal, hilft er mir weiter. Könnt auch Spenden machen, das ist unten ein Link. Im vidéo, wäre ich euch sehr dankbar. Voilà, c'est incroyable, non? Ces vues spectaculaires ici. Vous pouvez donner un like, faites une subscription au canal et compartez les vidéos avec d'autres gens. Vous pouvez faire aussi des donations, c'est en bas, un lien dans la description de la vidéo. Ahora estamos al final del partido 1 del camino de Tuna jusqu'à Begur, passant différentes plages. Ahora estamos, como se dice al final, disculpa, un poco cansado son las mixturas de las lenguas. Puedes dar un like, haces una suscripción al canal y compartes los vídeos que otra gente puede ver también. Es la belleza de Cataluña. Y hasta luego.